Ebisiba, baba, inki eke naki bono? Mbuyande mong'ina tabango. Inche mbuyande, nki okorigia rende emete ime? Naigwa ase aya bono arakendu buya. Aya, Ng'a ekiagera inche nogokora. kogoterera enkendu etageti nagayare. Tari monto ogotebia moumerane. Aya maya inche, monto ki orararie bono? Gete mokaye oria oo, makori, kwani kwebire? Naroche ase aitete gochia. Ayio, kwani nki okogamba? Ekware gochia. Ah, inche mama ontoma gochia, edeni nero ngochia koyia korwa mwabo bwari. Eh. Mokayo moko mo- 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 mo ng'aki, mpaka erituma riachire, makori ogombori, nari tata antigete kare baba akachiera mogotu. Naende mogotu. Gaki mogotu otagotiga anyarete, inche yaani, gaki ekenyoro eke kiandosire, yaani naki naigwete mbwate stress. Kwani inki mogotu nere akorete? Nachiete Mogotu, goeta ripaara akong'ura kera gose ninki? omosacha, inche bagontiga gose na ekieni ntakari, inche timaeti, mbantageti, inche bono onde taiyo mbwate bono, inde inche bweka iga, mogotu abongeti iga. Nonya naye mbora afadhali aye nobwate, inche nabo Orori. onde igo inche bweka, yaani Orori mpaka ninche nkoiranana. mbwate. Aye tobwati, Orori. ogatwani, Baba naende oria natigerete mwanchaine, mogotu. naende okourire nere. Gaki ngetanteti na ekanisa bagochi, kiang'o ah, inche nkamotiga na nkamotebia bono aye bera nere inche bono inche tiga naba nonye ninche. Inche gaki ndire obogima nkoigwa bokondosia, manya yaani, tari baibori mbwate banjareti, egasi inche ngokora ntore echae, mboke ekemambia, nkore chigasi chionsi. Tari chaingire etundubari, naki mbogima ki obo. Tata akaenda Nairobi, tanya goakana esimi, kwanza akang'aina agantebia ng'a, ng'a nacha atome efare, ntire gochia Nairobi nchie kobera ororo. Akaenda agakira kiri mpaka bono iga, enchara egotoria, yaani menyerete obogima gete obokong'u Kwani mpaka tari ndoche gotoma ense besa? yandosie. Tata atome chibesa, gose iga achiete akanyuomwa, akanyora omosubati omong'ao. Akirete kiri, tari gokwana nonya ne ring'ana erimo, besa tari gotoma, mama bwensi noroche naende buna agochia onywe echang'a, gaki yaani gaki ndoche obokong'u. Igo bono na- nagokorigi kera egento. Echae nagote inche ngotorangire etundubari, epimu, banyanyasa, obobesa bakong'a, Bono tiga chumbi nakoboria. teiyo, kende nkeiyo, bono abasacha nkonyora mogotung'ura gochia ninyore omosacha omuya ng'ende nchie kobera ontimokia, narosire na nka, Omanyete kera bono tiga egento ninche, kera rero tiga namatoke narakoboria. naboka koburugera. Tiga bono Oteba nakoboria iga, gonkonya. tiga nkoborie, echae eyio ogotora, nkogoakana bare gose mama omino akoire chionsi pi naende ochia gochiira ase echang'aa? Mama agontebia iga, ng'a ekiombe nkere ntaete gochaka, ng'a ng'ende ng'akane toche tonyore chibesa chinyinge. Ocha atindete ako agokura korwa isiko, korwa chibando maate, ambwane, akwoga, gaki chinsa echio narosire. Onde tagonkonya nonya na egasi, kera egento ninche ngokora mono ndoche iga mogotu, mpaka nonya na yaani nyigwete narosire na obogima obo bono. Bono omanyete, mogotu bono nere ore eshida, agokora amakori pi. Akong'ura kera omosacha ngotwara gakong'ura, nonyarete omomura oria tenge nere kare, oria bwa omogambi, akang'ura. Bobe. Moiso onde makori ang'urete, naende makori nere bono konya narore, nere oinge eriso riane ndatebe, naende nere oroche kondusia enka, ase eng'encho narosire na egasi, enchara neri, yaani kera egento korwa igoro mpaka nse, inche ngomoiboria omochie oria, omosacha na omokungu. Tata agakirete kiri naende aikosi akanywomete. Nabo oranyore. Omong'ina inche narosire bono. Omanyete bono, omanyete gaki Nakora to- obogima obo torosa. lakini. Noroche Bono naki inche ngokora, inche tindi korosa. Aa noroche mogotu, mogotu bono inche timanyeti nonya nere ninki ekebe nere. Tiga abonge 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 Gose abonge nakoba gakonyora nago- endwari ah bono ebisi bire iga mh, mogotu bono inche ase na ase naikeire iga buna etageka eye ya bono motigane abonge. Nkobongia are akore pi, airane abwate endwari, nene nsobo iga buna oragotindekwa ase teiyo agochia. Naki nkoboria mogotu oyo konya kore abanto abasacha, inki ataranyora bwoye agende gakonya goteba nere oanchire obwate ekieni ekenyoro? Kwanza Inki moumeranire nere. atarachera bwoye? Mogotu nteti mang'ana inche namokate nante abase gochanka. Bono nabo arambekere nonya na eriogo. Arogete Ekiagera nabo kera omonto buna akong'enta. agokora timanyeti naki atarakuruga tani iga Inche agogatwa ang'urete nagwanchete kare, aye. anteti na ekanisa bagochi, bobe kwani Gokora enyangi? inche ngai ngasonchi tati Tiga bagotera, atarora tiga atarora kiang'o mogotu. gose ensopu gose ng'ing'i Naende inche omanyete tigomanya. omogotu na omonene ase tore. Ee. Inki atagochiera rende bwoye ase eng'encho ere nabwate ekieni okore kera omonto omosacha ekom ekwenda evillage eye. Bono ase eke inche bono inche timanyeti ninki ekebe nere. Ah mogotu one ere atete anya koba etopic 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 Omoiseke inki bono oyo inche ekebe nere. ntwakorana nere. Na inche omanyete inche ntori gokwana nere. Bobe, tari rahisi igo inche, amakwani naki bono mbuya igo. Ngocha naikaransa iga neborie, aria naro obwate emechando buna eye mbwate. Manya abange Inche mono. ebisiba Nyasae iga antongete nchandeke ense eye. Manya tori gochandeka bono Tari egento ndagera kero. tokarenga tokoringia, egasi inche ngokora, mogotu gakong'ura abasacha, inche mosacha taiyo ong'anchete gaki Nyasae, Hee. bono inche mbogima ki obo lakini Lakini imenyete. omanyete inche botuko botuko omanyete kwanza ninki inche nariete kwanza tiga ng'o nainyora, omanyete twariete ensu botuko, tata atomete chibesa tokagora, twariete ensu, bono mambia buna naboka, kwanza saa Ntiatigarete hii. omong'ina, nonya koria ensu gaki engaki entambe. Omanyete gose nkaete Yaani nanya yatigarete. koria ensu pi, nanya koria tinkonyora omwaka nariete ensu. Ah, nkaete Inwe mbuya yatigarete, ng'ete momenyete. bwana tori minto nchi gokorigeria taibo. Yaani buna mambia Eh, aye bono omanyete twaboka. aye noraragere, ng'ete nagokora egasi enyinge taibo, toe naye nkwe ensu eria yatigarete. Alafu naende nanywa echae rero. Nanywa echae ne enini, okete na omogati rero naye, Onye gokwana igo yaya. nabutokana, ekiagera inche egento nari mambia na tingo enarosie erongori eria endabu, etainekiri, etabwati nonya na esukari. Gaki. Naende yaba chintobe ase eng'encho nkonchenga na amasaru nare koroseria na amasaku. Tikwangocha Naberi na ngobekere eritoke, esukari. agatoke karenge abwo agatagarara kare gose naki, naberi nyamasabo igo. Yaani Lakini noroche ndosete, bono yaani narosire igung'ate. nobogima obo gaki ng'ai lakini ndagende komenya. Aa igung'ate noroche ekero okonya koywa stress, nari bono amang'ana akonya gochange moono. Omong'ina nasinyorwa koremereria, ekeene kia amang'ana, nasinyorwa koremereria pi. Inde sure tata aganyomete mong'ina, ekiagera nonya esimi tari goaka. Aye ekero ore are, omoibori mborabwate koboria abana bane nki barire, yaani ere ase nabo akonyora naki nimbwate abanto asigete. Otoma nonya ne chibesa, oakanwa ne esimi oborie naki to tari goaka simi, mama nere ochire osoire echang'a ime, gaki obogima obo nobokong'u. Inche tiga ngote yaani Kende inche ochie ase tata omochie oyo ah orakore gochia. ati inche tata agombokia kera rituko video call, video call, anya komboria, kwarageire? Sai ngochia korara ore? Ah miana ni boingi mpaka ndosa nere chinsa chinde. Mbuya ore, tori na egesio, Ati oyio nere omoibori mbuya. omuya, oyio nere omoibori omuya, agogo video call nataka gokwana ekiagera okominsiri. Inche na tata namaete gose nkoyana nde bono iga. Ah bono ere kera rituko kera rituko. Oria nti timanyeti ase namatanga aramorete nka, tata korwa agachiete, emiaka ere ng'ai erire? One, two, three, four, five, tanya goakana emissing. Ere magega tari komoria ng'a nanyorete abana Bono ase gete, inwe abori rende nonye mwamwete eki bakori. enamba? Mwamwete Tata enamba? omino tari ng'a agogobo, oyio nere omoibori. Ah, ah. Natamani nyore omoibori buna oyio ogo, afadhali. Inche yaya inche Ogotaka agombo. komanya, ogoaka esimi o video call iga narigereria nonto atogokwana nainche. Bono inche ningo omanyete buna ebirino na ekieni gia tata, tinanya komorora na okomoigwa nanye komoigwa, naende esauti yaye yasirire. Egento gioka akongokia iga, kingomotebia ntete ebesa, ere agontomera. Kwanza buna marogoba namotebetie antomere chibesa 15,000, nkore chishughuli fulani hapo. Akagotomera? Ah, antomerete ikomi oborobokani Mong'ina ngaboiraneria. ng'aechi, okamoiraneria naki bono egesagane ekore naye ngochia gochia kwabeka obongo, okamoiraneria 10,000 chionsi. Ekero ngomoiraneria naria akorora naki tinaisaneka, amentere echinde. Naki ng'ori gontoma nonya mia mbili chioka, Bono mia mbili chiganete. chioka, aye ogoteba fifteen, one two, elifu kumi na tano. Manya, lakini inche tantomerete chionsi, tai Mong'ina tinamoiranereti. gaki. Okamoiraneria chibesa, nakwo nagotomete bono fifteen echio. Eh, anteire ero marogoba ngochintomera are. Naki mong'ina ngonkobesera nonya mia tano yoka. Nabo ngoka Sukari besa. teiyo nka korwa moiso onde tokonyora ngori endubi, endubi pi endabuse. Nabo ngoka besa, kwanza ngoka besa chilifu ibere Negasi oratumia neri ngokora kwanza. korwa mambia mpaka maragoba, tari ndagera nkonye chinguru nonya chiang'ereire nyigwete, narosire. Lakini bono. Aye okorera chilifu ikomi na isano, gingosaba mia mbili chioka, one two mia mbili. Lakini omanyete tata Sabera egasi tata omino, agokora. aye mosabere, ekemambia mogasa maragoba mosabere abe moyo, oyo nere omosacha omanyete nabiarete. Lakini bono Tata egasi yaani yaani agokora. nchera nakutinda ochie nonya gose ninde. Ati akuya, omanyete tiga anya kobera Yaya moibori ororo. tari gokora igo, ng'a aiborete abana, inche nonye ntaiborete gochia ense ekiagera narosire. Bono Atoiborete tokore tochia ki? gochandeka, mama ngoyo ong'ea konywa chichang'a, akoba tata achiete. Kinkonyora ekabesa agasinini iga mama ontebia ng'a ng'ire ekiombe eke nintagete gochaka toche toegwe eroni. Ocha gatindete are echang'a yoka, yaani nyigwe omoite Bono aye Yaani tokomogambera sinyareti ngokora. tokomokania. Omanyete amasikani naro okoa omoibori lakini ngochiere getereri. Aya omanyete okwanete omotebie, onye gokonywa, kwanywa make. Aye Igo. ogocomplain kwarete omogati gwantebia, otabwati ki keria gwateba. Tobwate Enkicho jam. nonye ne ejamu oywo okwana nkonyegwa nanya konyerora namaiso ane iga. Enkonyegwa ng'a nomogati gwakwa Ngete naki gwacha eko- minto gwacha korora. Naki mong'ina Omanyete rende chire togende, togende chinyinge. nonye na enswe ine inche ndi. Nabo tokoenda aye. Tiga kwanza tiga nende naoichi rideni eria ria mama, alafu kingwete iga, tomanye koenda. Insa ngapi? Insa ngapi okoirana? Gete nkwenda twang'e ng'irane ntari gochi goikaransa. Ng'are? Yaya ng'ete mwa mwa bwari moino aria. Aye mobwari ng'ang'e, bono oye okoenda, inche nogocha onyore insa. Sawa, lakini to tong'aina, nigo iga ngwetera. Enchara endiete, nomanyete ng'a na- nangokora korwa are ngotenena, nchake gochia moino ngorokie enchera. Sawa. Genda rende gaki Tiga bwango, ng'ende. lakini tochi kobera naende kogamba na baba Tingobera, bwari. yaya bwari tingogamba nere. Kwanza saii ng'ete nabo nene nyore mogondo o akare. Bono Sawa. tonyore mama omwabo, anyeng'e iga, ng'irane gochia. Sawa, genda aye nokonyora nsa. Sawa. Tindi gosuka ninsuka. Sawa tiga bono naika. Sawa bono.